Mae darsi I Gymru I astudio prifysgol Aberystwyth. Mae siarad Cymraeg wedi cryfhau bondiau fy nheulu. Helo, siwmai ffrindiau. Mae enw I Mae E'zzati. Ni'n mynd I aros am cwch. Ni'n galw e hambang. Maen nhw'n costio tua $2 a $3 falle. Fi'n mynd I cymryd chi naw I Kampong Ayer I cael bach o bwyd Brunei. Banta ni! Mae'n cymryd dim ond 5 I 10 munud o prifdinas Brunei, Bandar Sri Begawan. Un reswm pam fi moyn dangos I chi Kampong Ayer achos lle yma yw lle mwyaf iconig ac unigryw I fi. Mae Kampong Ayer yn golygu pentref ddŵr. Mae'n pentrefi mwyaf a hynaf yn y byd gyda hanes sy'n ymestyn dros 1000 o flynyddoedd. Mae llwybrau pren 'ma yn cystyllu'r gyd holltau a adeiladau. Rasa makan. A hwnna yn golygu banta ni I cael bwyd. Felly ni'n aros am bwyd nawr. Fi a fy mrawd. Ni'n cael amwyd. Mae amwyd yw bwyd lleol Brunei. Mae'n really nice, mae'n sago. Byddai dangos I ti achos mae'n edrych yn gwahanol. I dechrau, ni'n cael twtwr pisang a mae'n banana wedi ffrio. Felly hwn yw ambwyd. Ti'n bwyta gyda chandas, hwn yw chandas, fel chopstick yw e. Ti'n bwyta fel hyn. Cymryd y sos. Hwn yw sos binjai. Binjai yw eggplant. Gyda ti? More flasus. Mae lot o pethau hefyd fan hyn. Sayur kangkong. More nice. Pysgod. Daging. Prawns. Wedi ffrio. Ulam. Hwn yw sambal. Sambal belacan. More amazing. Fi newydd ffindio mas bod eggplant neu aubergine yw planhigyn wy yn Gymraeg. Felly fi wedi cael amser da, wedi cael bwyd really nice. Amser I mynd nôl I bandar a cymryd y cwch nôl I bandar. Felly dyna sut ti'n galw y cwch. Mae caedi fy mrawd yn galw gyda torchlight gyda'i ffôn. Mae popeth yn prysur heddi achos nawr. Mae amser Maghreb, pobl mynd I mos I gweithio. Edrych pa mor anhygol yw y machlyd. Felly dyna flas bach o Kampong Ayer. Fi'n gobeithio pawb yn joio hwyl.